الرحيم. Делан цӀарца дӀадоладо ас сайн къамел. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ аьлла, салам-маршалла ду нохчийн къоман гуламе мел веанчуьнга. Со Сайд-Мухьаммад ву, Францера нохчийн маршонан тобанан цӀарах векал ву со. Вистхилла дош даларна баркалла. Уггар хьалха АллахӀ реза хуьйла ала луур дара, хӀара гулам вайна цхьаьна а тоьхна къахьегначу нахана а, Везачу Дала диканца бекхам бойла шуна. АллахӀ реза волчу сацам тӀехь нисдойла вай, нохчийн къоман маршонан некъа са мел тесна бусалба вежарий а, йижарий а. АллахӀ реза хуьйла, АллахӀ реза хуьйла шуна. Вай маршоне кхача са а туьйсуш, вай цхьаьна детталуш, вешан дагалазамаш вовшех буьйцуш, дистхиларш деш, иштта дӀагӀош ду вай хӀара вай рогӀера а цхьаьнакхетар. Гулам банна вай вовшах тоьхна къахьегча, вай Ичкерин министр урхаллин куьйгалхо волчу Халидан Ахьмадна а, цуьнан накъосташна а доккха баркалла. Вайна ма-хаъара, нохчийн къоман Ичкерин пачхьалкх хиларна кеп вайна Дала беллачу ницкъаца а, кхетамца а ларбеш, кху тӀехь къа а хьоьгуш схьадогӀуш ду вай дерриге а. Везачу Дала хӀокху хӀуманна тӀехь садохийла вай, Дала Ша реза волчу новкъа тӀехь нисдойла вай. Амин. ХӀара нохчийн маршонан тоба даимна Ичкерин пачхьалкхан низам лардеш лаьтташ ю, кхидӀа йолчу ханна а Дала мукъалахь латта дагахь ду тхо, тхайна АллахӀа беллачу кхетамца а. Везачу Дала кху тӀехь къахьоьгуш накъосталла дан лууш болчу нахана а массарна а неӀарш йиллина ю. Кху балхана тӀехь къоман пачхьалкх меттахӀотто а, цу тӀехь бахьанаш леладан а лууш волчу стагана даимна а куьг кховдийна ю хӀара агӀо. Бес-бесара арахь хӀоттаделлачу хьолаца а, вай ма-хаъара, вай декъадаларш совдевлла, вовшах лера садаьлла, вовшех сий тӀекхийдар садаьлла, хӀоранна хаа дезаш цхьа хӀума ду, ша нохчо вуй, нохчочо дихкина хила дезаш ду шайн нехан сий тӀекхийдар. Вай дайша цу хьокъехь далийна, бӀешерашкахь лелош киц ду. Нехан сий дайа гӀоьртинчуьнан сий дужур ду я сий довр ду. Оцунах доьзна ду тахана боккъална а, шайна мел хала далахь а, шайна кӀоршаме далахь а, цхьа хӀума юккъе доьлча, вовшех тӀекхачар, цхьаьна охьахевшина дийцаре а даьккхина и листар а. Вайна ма-хаъара, кху чохь дукхахболу вежарий Швецехь гуламехь хилла бу. Кхин цкъа а АллахӀ реза хуьйла шуна, оха хӀетахь кхайкхам бича, цига дахкарна а, шайга хаттарш дайтарна а, шайна хетарг олуш дистхиларна а. Вайна гира цига вай охьахевшина цхьана хӀуманна тӀе а дахкар санна долуш долчу хӀуманна даккхий хӀуманаш ду пачхьалкх, некъ, низам бохург. Уьш вай лардеш ца хилча, хӀуманаш садовлар бен кхин хӀумма а ца хуьлу. Кху шарахь 6-гӀучу гезгамашин баттахь гуламхоша жамӀаш деш, шадерш вовшах къинтӀера а довла, массо а дегайовхонца цӀегӀа дерзар нисделира вай. ДегӀастанан паналлехь арахь ду вай, интернетан хаамийн машина чугӀула дуккха а садаьлла вовшах Ӏиттарш яр, вовшах лера аларш дар. Вай массаьрга а даггара дехар до, хӀара хӀуманаш хӀораммо а шайна дехкар. Тхан нохчийн маршонан тобанах лаьцна дуьйцуш ду, Халидан Ахьмад оха чӀагӀвина я цуьнан гона чӀагӀбина Абу-Бакар тобано, оцу нохчийн пачхьалкхан урхаллин некъа тӀе дӀахӀиттина. Ца хуучунна хаийта а боху, тхан нохчийн маршонан тоба цкъа а нохчийн пачхьалкхан новкъа тӀера дӀаелла а яц, я цу маршонан новкъа тӀера кхидӀа йолчу ханна, иншааллахӀ, дӀадовла дагахь а дац. Ахьмад деккъа оха чӀагӀвина а вац, я еккъа хӀокху цхьана тобано хьалаайбина а вац. Ца хуучунна хаа ду, нохчийн къоман эскаран инарла Заки Халидан воӀ Ахьмад, нохчийн къоман тӀеман баьчча наибаш Туркойн махкахь 2007-чу шарахь шайга къонахой кхеташонехь дӀакховдийна, тешам ларбина. Цу тӀехь тахана вай цхьаммо чӀагӀо а ца оьшуш, дуьненна юкъара лело еза вай нохчийн къоман Ичкерин пачхьалкхан политика а, дика евзаш, цхьаммо а Ӏамо ца оьшуш, ларош ву. Ахьмад шайн даржехь оха чӀагӀвина а вац, я иза шайн Ӏалашонан низам тӀехь лаьтташ ву. Тахана Ахьмад тхо а дерриге а цхьа накъостий ду, даимна а вайн пачхьалкхан некъа тӀехь Ахьмад иштта муьлхха а башхалла а вац, Абу-Бакар муьлхха а стаг хӀокху некъа тӀера галваьлла, галвала а, я доцург дуьйцург долуш вац. Нагахь санна синкхетам эрта а белла, цхьана цакхетаме хӀума нислахь, муьлхха а хӀума а шайга аьлларг дӀалаца хьекъале а, кхетам а болуш вежарий ду вай муьлхха а. Эшахь муьлхха а хӀума нисдан а, сема а къонахой бу кху пачхьалкхан некъа тӀехь лаьтташ. Нохчий, Ичкери къоман пачхьалкх хилар вайн халкъо шайна лаамийн харжамашкахь дуьненна а бовзийтина 1991-чу шарахь дуьйна а. Вай къомо юьхьарлаьцна Ӏалашонан чаккхе кхочуш ду вай. Лераме Нохчий Ичкерин пачхьалкхан коьрта урхаллин декъахой, везачу Дала а, пайхамаро хьо бохург деш мел ву, Ичкерин пачхьалкхан некъа тӀехь мел ву, иншааллахӀ, тхо накъостий ду шу. АллахӀ, аларш, бахарш, АллахӀ дуьне кхоьллинчхьана ду, шайна кӀордичхьана уьш совцург хир бу. Вай кху пачхьалкхан новкъа тӀе цхьаьна болх беш ду, я нахана къоладан цхьаьна кхетта а дац вай, иншааллахӀ. Вай вешан пачхьалкх некъа тӀехь ду шуна, кхидӀа йолчу ханна кху пачхьалкх некъа тӀехь лаьттар долуш ду. Шайна кхарда дог дац церан, парламент, президиум, правительство а декъашхошка вай масийттаза барт бан кхайкхича, цара инкарло йира вайна, Швецин барт машаре ца баьхкира уьш. Лараме вежарий, вайна схьахезаш ду, кху мелха дуьнен чохь нохчийн къоман шайн пачхьалкх хила а ца еза боху сонта кхетам. Иза сий долчу нохчийн халкъе хатта деза, масийтта бӀешерашкахь мехкан векалш Ӏуналла деш, дебеш бехна вай дай а, наной а, оьздачу гӀиллакхан, оьздангаллин гура чохь, марзонца дика а, вон а дерзош, хьанал а, хьарам а къастош, маьрша Нохчийчохь. Цу заманехь мехкан кхело нохчийн къоме дӀахьедар дина, вайна елларг яц маршо, вай муьлххачуьнгара дӀаяккха йиш йоцург ю иза, аьлла яхь йолчу къаноша. Тахана санна а вай нохчийн къомо дӀакхайкхина пачхьалкх цӀиннен аьтто ца балийта а вайга, къилбаседа лулахоша, муьжгеша а, церан лайша а, вай къоман цӀарах лелачу соьмах бохкабелла мунепакъаша а, 50 шо даьлча гергарчу барамехь дуьнен чохь баккхий хийцамаш хуьлуш бу геополитикехь. Яккхий пачхьалкхаш тӀамца шайн жимачу пачхьалкхана тӀе а летий, латтанаш къовсий, даккхий зенаш до вовше. ТӀамо хийла бехк боцу нах буй, гӀаланаш, ярташ хӀаллакйо. Россий, Украиний тӀамца тӀелетта, шайн рогӀера харцо айина. Дала мукъалахь, хӀаллакьхила карзахъяьлла, АллахӀ шайн нийсонца, сихонца хьукам дойла царна. Везан Дела, доьху хьоьга, тхан нохчийн къоман барт цхьаъ бай, тхан маршонийн сатийсамаш къобал бай, тхайша маьрша пачхьалкх кхолла а, тхайн оьздачу дайша сатийсана маршонан некъа чекхбаккха а синкхетам, хьекъал а, собар, дог-ойла а лохьа тхуна. Амин. Лераме вежарий, кху гуламе белги вай шадерш кхачар чӀогӀа мехала ду вайна. Нохчийн къоман маршонан кхолламан некъахь дакъа лаца а. АллахӀ хӀара аьтту вайн баларна йоккха сийлалла ю вайна. ТӀаьхье беркате йолуш хуьлда вай нохчийн къоман гулам, сацам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀу акбар! АллахӀу акбар! Кхин цхьа хӀума ала ву дара суна сайгара. ХӀара пачхьалкх даимна хилла ю шуна. ХӀара дӀаяккхалур яц цхьаьнгге, иншааллахӀ. ХӀара дӀаяккха гӀерташ болчу нахе боху вай. ХӀара шайга дӀаяккхалой хьовса. АллахӀу акбар! АллахӀу акбар!